Re a o amohela ho tseba ka morero. Sethala sena ke seo sona re qoqang ditaba tsohle tsa tshebetso ya morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Re tla qoqa ditaba tsena ka mekgwa e mmedi. Re tla tlisa melaetsa e hlahang ka hara morero e hlokwang ke setjhaba. Re tla boela hape re dumella setjhaba hore ka dipotso, ditataiso le dikgothaletso re tle re thehe sehloho seo re tla se qoqa. Ka mantswe a mang re tla sebetsa le lona haholo hore le tle le re fe dipotso tsa lona hore na le batla ho tseba eng ka morero. Diqholotso tseo le di fumaneng mona morerong ke difeng? Dipelaelo, mafosisa e ka sena le ditabatabelo tsa rona ke difeng? Re tla etsa bonnete ba hore ditaba tseo kaofela di a hlahella mme re qoqa mmoho le lona. Ha re tsamayeng leeto lena mmoho ho tseba ka morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Letsatsing lena re na le Ntate Gerard Mokone, ke mookamedi mane Pulihadi. Re tlo bua le ka ditaba tsa kgiro. Lebitso la ka nna ke Malakeng Hlokwa. Na le Mokone? Molwana wa ka. Re tlo bua le ka ditaba tsena tsa kgiro. Ana ke mekgatlo e hirwang, mokgahlelo wa bobedi moo re ntse re sebetsa teng. Ka mora boithuto ba mokgahlelo wa pele hore ho ile ha ba le ditaba tse sa tsamayeng hantle ha o tluwa tsona ditabeng tsa kgiro, moo ho ile ha ba le setjhaba se sengata se ile ho kgobokana mane moo matamo ana a wa teng ka kotlolohle re bue ka katse. Mme ho qoba ditaba tseo tse ileng tsa etsahala tsa batho ba tluileng metseng le metsaneng ya bo bona ba ya ba re ba ilo fola. Ke dumela ho fola wa ho nepana ke eng sa tshebetso ntate ba emetse hore jwale ka moo o tlwaeleng ka teng makgowa a tla ba a ba hire. Taba ena ha e ka ba ya sebetseha hantle ka hore ho bile le batho ba bangata ba ileng ba dula moo jwale ba sa hirwe hobane mesebetsi le ha e le teng tjena ha se bohle ruri ba o qetellong ya letsatsi ba tla hirwa. Ke mane mo re ileng ra etsa tokiso ya hore mesebetsing ya selelekela ntate ke moo re neng re aha ditsela mane mo re neng re aha tonoro tse kgelosang metsi ka nokeng, re aha marokgo, re hula dithapo tsa motlakase ho di tlisa mona moo tshebetso e kgolo e tlo tla etsala hona teng. Mme mesebetsing eo re ile ra etsa tokiso le tumellano ya hore ho tla sebetsa mekgahlelo e mmalwa ya batho. E re ke lokodise mekgahlelo ena. Ho na le batho ba senang ditsebo tse kgethehileng tseo mohlomong re ka reng di etswe sekolong kapa motho o ithutile tsona kae kapa kae, e leng batho ba yang ka thoko ho ditsebo tsa mofuta ofe kapa ba hirwang ka thoko ho ditsebo. Mme batho ba mofuta o jwalo tokiso ile ba hore mesebetsing eno e etellang pele ya selelekela e be fela batho ba phelang ka hare ho tikoloho eo ya morero, batho ba phelang dibakeng tse ka etsang fela dikilomitara tse 5 ho tloha moo tshebetso e etswang hona teng. Ntate ho ya sebakeng sa tshebetso ho jwalo ntate. Mme mono no hopola re bua ka bane ba senang ditsebo. Mme ha re se re tla ho mosebetsi ena ya e meholo, re ntse re bua ka bao ba senang ditsebo moo teng ho ile ho etswa tokiso ya hore batho ba ngodise diterekeng tsa bo bona. Mme ngodiso eo ba neng ba e etsa ka mora hore e phethahale ho ile ho etswa hwane ho bitswang rafole ke fudua ka mantswe ya mang ke lotho weso ke lotho mo teng jwale ho ile ho fudua ho etswa lotho ka metjhini ena ya di-computer. Jwale ya ba setereki se seng le se seng se ba le thathamo la batho ho tloha ka wa pele ho fihlela ka ba ho qetela. Jwale bao ke mane moo ha mokontraka kapa mekontraka ena ya rona e etsa tshebetso re nang le ofisi e bitswang ya labor desk eo jwale yona e letsetsang batho bana e ba bitsa ba tla mosebetsing. Wa bona re ntse re qoba taba yana ya batho ba ilo fola, batho ba bitswa ba se ba tla mosebetsing, e leng hore ka bokgutshwane ntate tabeng ya batho ba senang ditsebo ho entswe mathathamo ana entswe ka hare ho sebaka sa tshebetso, ho boetse ho pharaletswe le naha kaofela. Mme batho ba tla nne ba bitswa ba hweletswa, ba letsetswa mehala, ba hweletswa diyalemoyeng hore lona ba itseng itlalehe mokontrakeng ya itseng ka matsatsi a itseng, jwale le itukisetse ho lo qala tshebetso.
ke mane mo re buang ka ba sena ditsebo jwale go boetse go na le mokgahlelo o mong gape yes ha batho ha o motho mo khana tse go lebeletse motho wa mofuta ofe ntate mona mo re buang ka batho ba senang ditsebo ke batho ba senang mangolo a thuto mo teng re sa reng re batla motho ya nang le mangolo a itseng a thuto kapa a ditsebo tse itseng ntate form 5 ka mo a bui ka taba tseno empa ha go setize ho re ntse na le yona form 5 eo kapa matric eo ebe o ingodisitse mane ona mata go nya teng motho ka tsa skilling a le ha ile mona o ya wa itsa ka se lo se empa ke ntse ke kgwaetse kwa tsanyana ya ka jwale ke ntate taba tse jwalo ha motho a sa le ka hare ho tshebetso jwale a ipaka hore o na le tsebo tse itseng ruri ho se le pakeng tsa hae le mohiri wa hae hore ba shebisane taba eo ya hore jwale motho enwa eka ka hodimo ho taba go fela o hiru ya sena ditsebo ho shebalana le tsebonyana ke ena e nngwe eo a ntseng a iphupageletse yona jwale a ka shejwa ke mohiri wa hae fela hono ha o qobelle mohiri hore ka ha o na le lengolonyana le itseng le o nontse o le kentse pakotho ha o le hlahisa ebe o sa o hira ka lona ha o qobelle mohiri go a etse jwalo hobane o kene ka sebopeo se feng ka sebopeo sa hore o motho ya senang ditsebo tsa letho akere tabeng tsena tsa mosebetsi o na le ditsebo mohlomong tsona tsa go phamisa peke le go etheola le go kganna keribane but tseno ga di hloke mangolo akere ke tsona tse o tla bo hiruwe ka tsona mme o tla sebetsa ka tsona tseno tse sa elwang sekolong jwale empa ha eba o ntse o sebetsa hantle le mohiri wa hao a ithuta hore o na le tsebo tse itseng kapa le wena o mo hlokomedisa hore ke na le tsebo tse itseng e se ka ba taba ya puisano ya lona e ka etsahalang fela wa bohlokwa ke hore o hiruwe mane mo senang ditsebo mme kgothaletse ruri ntse le hore batho ba nang le ditsebo ba se ke ba ngodisa mathata mongane ya batho ba nang le ditsebo hobane ba bankela ba tle ba ye mokgahlelong wa bona re ke le fedele mona ho bona e tshantse re potologa le wena ka boka ofisi ya yeso ho na le ditabanyana tse etsahalang mona tsa bophekanyetsi re bone marangrang a setjhaba mona ho Facebook le tse ho so ho hlaha ya hohelang a ferela mesebetsi a re nna ke le mama ke batla le batho ba baka mme re bile ba ha ba se ba kgahlile taba eo ba e ratetse e bile ba batla ditjhelete ba be ba dielo ba banga ditjhelete tse ha ke kene ka hantle ha o ka sheba ke bona bano ba nang le ditsebo ba elwang ka diphalana hobane o tla fumana hore mekontraka ya rona e se e beile diphatlalatso dipapatso tsa mesebetsi jwale bana bo tlhaleng tlhajananyana ke hona moo bankang hona teng ba qopitsa ho le jwalo yona mesebetsi eo e re phatlaladitseng ka mekontraka e nepaetseng ba enka ba e beha marangrang mono a dikgokahano tsa setjhaba jwale ebe ba beha dinomoro tsa bona mono hore ha o batla mosebetsi o na le ditsebo tsa mesebetsi ena le etsetsa mo jwale ebe batho ba bang ba tla letsa ha ba se ba letsitse ho tla bothwe romella tjhelete ya ngodiso e makgolonyana a mabedi a mararo ha ba batle tjhelete e ngata o ka ithuta bona ba o batla tjheletenyana e seng kae eo o kekengwa ba le letswalo la go entsha jwale o do e romelle hobane ho potlakuwe list e sentse e tlala le di formo tsena tse tlatswang di sentse di fokola romella tjhelete ka pele jwale re tsebe ho kenya le thata mo nenne ngotwe romella tjhelete eno ke ya diaparo tsa mosebetsi o bona ebe batho ba modimo ke ho batla mosebetsi ba romella tjhelete tse jwalo so ditaba tse jwalo di teng mme boeletsi ba rona ka nako tsohle ke hore mesebetsi ha e patallwe ha o patale letho hore o fumane mosebetsi mona mokgahlelong wa bobedi wa morero ha o ka go patala fela o ba le ho hlotse ke go iketela empa ha ba fihla mo go patala fela o tsebe se morero wa metsi a tlasa so o ba le se mo kontraka wa morero ho ha
ha o ile ka sekgale se e ka ba yena ya apireng so din le ka shop matching e ka ba ya sa apara ntho tse jwalo ka buang se go se mona tlo ka sa shop ha o ka ro fla mo ya buang ka se go se le o so mala o so matha o mo baleya kapa o mathe o ye ho bana ba tseka o tlale tabe eno jwale ba tle ba thuse hore mofoka o no mofuta o jwalo o hlaolwe o tloe ka hare ho setjhaba re ga gwa kina ya go tloze e o ka mang go hlema morero e tshwana ka mathe re tle ne re itse re tletela fela tsana la le ke bana ba gola go yes bana ba o itseng ba sebetsa ka hara motho ya hana re itse ha ba tla ba tsena o hiruwe fela ile nnete hana dibaka tseo ba di sebetsang dife hana ebile ke bo mang ba tla go fetsa gore o hiru ya tseo gore ena ke ya nnete e phethahetseng re be tjena ba tla letsetswa ha ho ne ho ngodiswa ho fane ka dinomoro tse pedi re ile ra re batho ba fane ka dinomoro tse pedi ya hae le ya motho e mong eo ka bang o haufi le yena yeo e ka reng ha leshala le timme la fono ya hae mohlomong la eno e mong ebe le ntse le teng jwale ya pele ba tla letsetswa mohala ke ofisi eo re bitsang Project Labour Recruitment Desk PLRD lebitso la company eo re sebetsang le yona mono e bitswa Workplace Solutions o tla letsetswa ke batho bao ba Workplace Solutions e leng bona bao re ba hirileng re le mogero hore ebe ba etse tshebetso ya mofuta o jwalo mme batho bana ba tla itlhalosa hore na ke bo mang ba tla hlalosa hore wena Malakeng ka letsatsi le itseng itlalehe kontrakeng e itseng mme o tle o tshwere mangolo a hao a boitsebiso a kere e le gore ke mangolo a hao fela a o pakang a netefatsang gore mo le motho enwa gobane le nakong eo ho ngodiswang re ntse re nkile dinomoro tsa di karete tsena tsa boitsebiso di-ID tsena mme ho no sena motho re mo ngodisang a sena yona e leng gore re lebeletse gore motho a tla ya moo e tle be le motho fela ya tshwereng ID ya hae ho na le ba bang ba e ka nna ba ID o e poteditse kae ho na leng ka ga passport ya hao tse etsa morao tje nomoro ya hao ya ID teng mono mme o ka tla o tshwere passport eno ya hao re tla bona hore ke wena nomoro ena e ntse tla pasa ntate mme o tla letsetswa ke batho bao re ntse re etsa tukiso ya hore ba tle ba boele hape molemong ba e bang ba ka se fumane mehaleng ho tloetswe diphatlalatso le diyalemoyeng ditsebiso a kire diyalemoyeng mo haholo se diyalemoyeng sena sa Lesotho ho na le nako ya ditsebiso a kere re tla etsa hore le ka nako eo ya ditsebiso batho ba jwalo ba balwe hore mathata moana a batho bana ba 30 kapa ba 200 bao mo kontraka ba hlokang ha ba itlalehe kontrakeng ya letamo sebakeng se itseng ka letsatsi le itseng jwale hono ha ho bolele hore o so hiruwe lebaka ke hore pele o hirwa o tlameha ho feta tlasa ditlhahlobo tsa bophelo hore e fela o le motho ya ka sebetsang e lo ga se lona o bitswang ka o ke mo ga se lo bolelang fela go lotho e ntshitse le bitswa ha e ya ndana empa taba eo ha e bolele hore mo kontraka o tla o e ya hlahloba tsena tsa bophelo ona le pedi o tla itlaga e ya ndana o tla ila e tshaka hore na matshwafo a ntsa a nka moya o lekaneng ya ndana le mohatsela wa dihlabeng mane jwale ha o se o ile wa ya ditekong tseo tsa bophelo e le ntho e lokelang ho etsahala eo re tlangwang ke molao hore pele o kena ka hare ho tshebetso o hlahlojwe hore na o boemong ba ho sebetsa jwale ha ho hlahlobuwe ho netefaditswe jwale ha ke mane moo o tla tekena kontraka ya tshebetso jwale be o kena mosebetsing ke mo re reng jwale o hiruwe empa ho heletsa hwane ke mothati o mong fela ke loto la pele fela la hore jwale o tlo lo fihla ho la bobedi kapa la boraro le hore reng jwale o se o hiruwe e ya ndana ba re ke di tsena tsa
tsa kgola koko Eke. ha re hopotse hape ba bui ba rona hore bana nang le mangolo bona ba batlang mesebetsi ena ya maemo a batlang mangolo Eke. bona ana ba etsa jwang Ntate ena e bonolo ho feta jwale yona. Ke boletse pejana hore re hlile re fane ka taelo ho mekontraka hore dikgeo tsohle tsa mosebetsi di phatlalatswa dikoranteng. Ke bone ka dikoranta tse 2 kapa tse 3 tseo ba di sebedisang haholo tsa ka hara naha ka mona. Di boetse hape di phatlalatswa ho marangrang leboteng la morero nako yohle ha mokontraka a tlo ntsha kapa ntsha dipapatso tseo tsa mesebetsi. Taelo e nngwe ke hore a romelle le ho rona kwano. Jwale le rona re manehe leboteng lena la morero e le hona hape ho netefatsa hore sena seo le se bonang mohlomong koranteng mane ha le se fumana hape se le teng ka re ho website ya LHDA hono ke bopaki bo tiileng ba hore ha se advert ya maiketsetso ile ke yona. Jwale o tswele tsholo o le motho ya nang le ditsebo hore o kenye kopo ya ho ya mosebetsi ka bokgutshwanyane le ka o tlwa ho holo. Mesebetsi e hlokang ditsebo ya phatlalatswa jwale batho ba etsa dikopo tsa mosebetsi ka tsela e tlwaelehileng eo batho ha ba batla mosebetsi ba etsang ka yona. Jwale ka morao ho moo ho ipapisitswe le hore na ke mofuta ofeng wa mosebetsi. Ha re nke ona wa batho ba ho thweng ke bo di-operator bana ba kgannang dikgofu le tse ding ke bona ke mane jwale moo mokontraka a tlanka bao a bonang ba le haufi kapa ba fihlella dipehelo tsa hae. Tla ba batla lengolo le itseng a batla boiphihlelo bo itseng dilemo tse kae tsa boiphihlelo. Ke mane jwale ha se ba shebile bona ba ohle ba applyileng jwale ba tla sheba hore re tla nka bana ba 10 re ke re ba ise ditekong ba lo kganna re bona hore fela ba tseba ho kganna akere a yo tsa mangolo a re ke jwa kana go engwe lengolo le teng fela tsebo ya hael. Jwale o fumane motho o hlolwa le ke o tjhetjisa motjhini fela mo. Jwale ba bitswa ba fihle ba fuwe ditlhahlobo tse lokelang ba fuwe di-test tse lokelang. Jwale ha ba pasitse diteko tse jwalo ke mane jwale mo batla ya kae ditekong tsane tsa bophelo. Jwale be le hona ba tla kena tshebetsong le bona ka morao ho moo. So ka bokgutshwanyane fela ntate ho etsalang ke hore ho advertise wa mesebetsi ya ntate ntate taba tsa bohlokwa dingata a di fela ka jeno re batla ho botla ena fela mme ha le re beile tjena re be matla mui hopola hore lano lena le teng nako yohle ho marangrang a morero a Facebook hona ka tlasa lona ka mono di-comments beha dipotso tsa hao tse bang di teng beha maikutlo a hao hona moo re tla nka mme maikutlo a yona re tla hatella hape ha ho tela tse tshwanang ke la kopana hape mokgahlelong wa latelang wa tseba ka morero dikgomo ha e la le sai